Hitt sjøtna almenna brev Petrus. Fyrste kapittel. Simon Petur, tænare og apostol Jesu Krist, til tørra som hefa finnkjet hæ som og døyra bæru trygg som vit, fyrir rattvise Guds vors og frelsare vors Jesu Krist. Nægi og frigjur veri tykkun margfalt fyre og i kunnløyka om Gud og Jesus varan Herra. Vi te at hans er a guddomlige mottor hefur givi okkon allt hea som høyrur til lufs og Guds ötta vi kunnløykanon om han, som kalla i okkon visun i egn og durd og kraft, og vi tøymon hefur givi okkon teg størstu og dyrastu lyfte. Fyrir a tid vi tøymon skulle vera felavar og i guddomligare naturu, tøy de komast undan spillingene og i heimenon som stendst av kjernton, så gjerit tykkun tog øysene av torre grund, atlan av mekkfire og i tryggtykkare at søyna digd, og i digdene kinseme, og i kinsemene avhalt, og i avhaltenon tålmå, og i tålmånon godsøyta, og i godsøytanon brevurkærløyka, og i bravur kærløykanon kærløyka. Tøy at ta i hetta er a finna tja tykkun, og ta tekur til, ta letur ta tykkun ikkje vera yrkisleysar, etla fruktaleysar vi vujjande konløykanon omvaran Herra Jesus Krist. Tøy at han som hetta ikkje er a finna tja, er blindur, stuttsiktur, og hefur glömt rannsanina fra svinnun fyrru sindun. Leggi tykkun tói tess møyra oina vi brøvur, et gjerra kall tykkara og utvelging tykkara først. Det er tói til gjerra hetta, skulle du tid ikkje an nøkrum sinne snava. Du er sålai skal tykkun ryglia vera vottur inngengur til Herra og frelsara vors, Jesu Krist er vi er ujtjum. Tess vegna atli er mer alt tui a minna tykkun og ætta. Tau at hitt vita te, og eri grunnfestir ui tui sannlauganon som eri tja tykkun. Kortinni haldi eit a vera bont, at vetja tykkun vi amenning, så lontju som i eri ui esun tjaldi. Ta ju voit at tjald mutt brott ska vera nýjur tíkja, så leis som sjálfur var Herre Jesus Kristus hefur letið það byrstast fyrir mér. Men hefur lausinni leggja dent á að hýð allt tói eftir bústur fyrir múina konu minnast þetta. Því að það vöru ekki snildilega sem að pentaðjar sögur sem við fylgdum. Það hefur kunngjördu tykkun vars Herra Jesu Krist mott og komu. Men við höfðu verið egna vittni til hatign hansara. Tøy at han fekk av gode fægjere høyur og dorut, ta i en tøylig rødt kom til hansara fra henne hattiknar mikil og dorut. Hetta er sonum mun, henne elskaie som jeg hefur tokka til. Og hessa rødt hørte vi sjálfur koma av himne, ta i vid vore vi honom og hennom høylaia fjallunum. Og tess fastare hefa vi til profetiska åre, og tidgjera ratt ui at jeva gætur etter tui som etter einan ljósi som skynur á einan myrkun stegi. Intil ta lúsir av degi og morgunstjötnan rennur upp ui jörstum tykkara. Vi te at tid fram om allt við þetta at antje profeta or ui skriftinu veru tutt av sig sjálfum. Tui at anga tui neka profeta or boru fram av manna vilja, men menn fra gode talavu, drivner av høylavan anda. Annar kapittel. Men øysene svika profetar komu upp mellom fölkja, ans og falslærarar øysene munnu koma tykkara mellom, som skulle smotja inn ringun renglærun. Vi teatar enta av nokta herran som kjepte tår, og föra bråan undergäng i vissa kjolvar.
og mong skulle fylgja dæmon i ausíun torra, så at sannløykans vefur fyrir torra skuld skal vera spottavur. Og av hævisjúku skulle tar vi svika lijun orun få sær vinning av tikkun. Men dæmurinn yvir tøyr frá gamlari tøyt völur ikkje, og undurgengur torra blundar ikkje. Du er så satt som god ikkje arti anglunum ta i tørsindavu, men støtte tøymon nýjur i avgrunduna og sette tør i myrkurs helle a vera i verhalde til dæms, og så satt han ikkje arti hinn og fotna høymenun, men varvotte nøva rattferar boaran sjálvan åttanda, ta i han let flåuna koma yfir en høym av godleisum. Og brendi stæinar Sodoma og Gomorra til ösku, og dömdi tör til ojengar, og setti tör til fyrdömu fyrir tæmun, som i framtøyne vildu lífa og i gudlæsi. Og bjarga i hinun rattvísa Lott, som lættist við hann og lúklia levnægin som hessi gudlæsi lúti. Tói að hessin rattvísi meður som búi mittlum torra, hundist der fra degi og i sin rattvise sal, av tøymon lovleis og verkon som han sa og hørte. Så vøyt Herren av bjerga tøymon i øktast god ut urrøsning, men at halta hinnon av rattvise som kommen under røvsing og i vær halte til dømadags. Og mest tøymon som genga etter holdenon og i avrøynon avgjerndon og hýra ikkje herradømme. Frekjer og sjálgauur som dar eru, fyrnast har ikkje fyrir að spotta durdarmottur. Meðan þau anglar som eru større, bægi og í mottu og megi, ikkje bera fram fyrir herran, nekran spottande dæum í mótutæmun. Men hesir, eins og vitleis djór, som samsverande sunn naturu eru född til að vera vatt, og drypen. Tørskuldu, av tøy at tør spotta teg som tør ikkje kjenna, æsne tøynast, ans og hine vera tøynt. Og fåa så løys avrat fyrir løn. Hvor tørra er at liva i vellevnægi om degin, heser kjendarblettir og ilmenne. Tør volka sær i svikun sunnun, tøy tør sita i vorslun saman vittukun. Egi og torra eru full av hordámu og mettast ikkje av synd. Tor lokka ófestar sjálir. Hjarta torra eru uppvant og ágjernd. Bölmenni eru dór. Tor eru farinir burtur av til ratta veginun og eru vilstir. Vi tega torra var fyllt venun tja Bíliam Beorsínu som elska i óratferarlugun. Men fekk revsing fyrir sína egnu auðgjir. Ótt ómælandi klifjadjór talaði við mannamáli og atræði profetinum í örskap jansara. Hesi menn eru vatnleysar kjeldur og tóka sem rekur fyrir harvegri til torra í böla myrkri gönt. Þú ég vit hér að þú tala hástaur tómlaugs orð. Lokka tøyr i holstjirndun vi av løyklion levnægi, tei som fyrir korstun sloppen frá dæmun som gengu i villu. Tøyr lova dem og frelse, men sjálfur tøyr trælir av spillinni. Du at ein og hver verur tess trælur som hann hefur veri vi underlutan fyrir. Du at tøyr som sloppnir frá eurænskapnun i heimnun, vi teater av finnje kunnløyka om varan Herra og frelsara Jesus Krist, attur vera flökter inn ui han, og vera vi underlutan, ta hitt sötna tja tøymun, voru verri enn hitt fyrra. Du teater hei veri betri fyrir tøyr, at tøyr ikkje høttu veri kunnugir vi ratt fyrir vegin, enn at tøyr voru varnir kunnugir vi han, og så venda seg bortur aftur frá enn høylega bói som tøymun, vergífi. Det var gengjist tøymun etter hinnun sanna årtekjunun, hundur vendur aftur til spudju suyna,
og tvíin sigf til að velta sér í skatni. Tríu kapittel. Þetta nú annað brefi sem ég skrifi til tykkara elskafu tíð, og í tæmum báfun hefi ég við áminning rönt að vetja tykkara að rauna hú til að minnast þeir orinu sem áfur eru tala af enum hæla og profetunum. Og það bóið frá herranum og frelsarnum som apostar tykkar hefa búa. Og hetta skulu tíð ta fyrst vita. At í tæmum dófunum skulu koma spottarar við spottu, som genga etter sunnum egn og listun og sía, hvað verur úr fyrir jóttaninu koma hansara? Því að frá tói fedranir sána og bústur, stendur allt við sama lega som frá upphæfu veraldarinnar. Því að við vilja glæma tórt hea, að himnar voru til í fórun og ein jör som var komin av vatni og upp úr vatni fyrir Guds orðu. Og fyrir tói gekk æsini tann haumur som ta ver undir og í vandlaugunni. Men tær himnar som nú eru og jörin vera fyrir hessum sama orðu gömd til elden og vera hildin uppe inntil tann dega ta í gudleis menneskja skulu vera dömd og tund. Men hetta oina mea tid ikkje glöyma elskavu tid. At oin dævur ikkje herranum som tusen år, og tusen år som oin dævur. Ikkje drålar herren vi fyrirjóttanene, så løysum summer halda da fyrirjóna drålan, men heldur han lengi med å gjøre vittikon, av tog at han ikkje vil, at nekkar skal glætast, men at allir skulle koma til omvendingar. Men herrans dævur skal koma ons tjavur, og ta skulle himnaner genga under vi miklun dune, og eldur skal koma i frumevnene, og teg skulle kylja sundur. Og jörun og öll teg verk som å henni eru skulle brenna upp. Ta einu allt þetta veri kylt sundur. Hvor øya tid ikkje ta hefa eina hælaja etfer og gudsøtta. Meðan til vanta og skunda undur at Guds dævur skal koma, som skal gjere at himnanir skilja sundur í elde, og eldur kemur í frumevnene så at þeir brana. Men við vanta etter fyrirjóttan hansara nudjar himnar, og enn nudjar jör her som rattvísi búir. Við þeir að tíð nú vanta hetta, elskavu tíð, ta leggir ekkun oina við, at tíð með að vera funnir luta leysir, og áspiltir framme fyrir honum og í fríi. Og halda leng með vors herra fyrir frelsu, svo leið som æsni Paulus, okkar elska í bráur, hefur skrifa til tykkara, eftir þau vústámi som honum gífin. Luga som hann æsni ger í öllum bráun sunnum, ta í hann úi tæmun talar hessar lútur. Úi tæmun er sumt torskýli, som ákönur og stöfuleysir brangla, svoleið som þar æsni gera við erarskriftir, sær sjálfum til undagengs. Ta ui tíð nú, elskavu tíð, vit þetta framan undan. Ta verið ekon fyrir að tíð ikkje skulle vera drittnir vi af hinn á ritjiliju og í torra villu og falla frá tykkara egnu föstu stöfu. Men vaxi og í nægi og kunnskapi vors herra og frelsara Jesu Krist. Honun veri durden bægi nú og til evigar tugir. Amen.